Witam w kolejnym odcinku z serii Podróży po Florydzie. Z bagien Everglades udajemy się na północ stanu, gdzie odwiedzimy kilka ciekawych punktów, takich jak dom i laboratorium Thomasa Edisona oraz Henry'ego Forda. Poszukamy też manatów pod Tampą oraz sprawdzimy, jak wygląda centrum amerykańskiej rozrywki w Orlando. Wracając na wschodnie wybrzeże Florydy, zajedziemy do najstarszego miasta USA oraz centrum lotów kosmicznych na przylądku Canaveral. A w drodze powrotnej do Miami przyjrzymy się z bliska prywatnej rezydencji Donalda Trumpa w Palm Beach. W filmie nie zabraknie oczywiście cennych wskazówek podróżniczych i spojrzenia na amerykańską codzienność. Na wstępie dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, bo to właśnie dzięki Wam mogą powstawać filmy takie jak ten. Po obejrzeniu tego filmu nie zapomnij zostawić komentarza taktycznego dla zasięgu i łapki w górę. Zanim ruszysz w trasę, wyloguj się do życia. Jeśli masz problem z nadużywaniem aplikacji społecznościowych, tak polecam Ci zaopatrzyć się w mały gadżet Scrolli, który w połączeniu z aplikacją pozwoli Ci zaoszczędzić każdego dnia mnóstwo czasu i przeznaczyć go na przykład na realne kontakty ze znajomymi czy podróże. Urządzenie, które trzymasz teraz w ręce, zabiera nam średnio 5 godzin dziennie, czyli 15 lat naszego życia. W większości nie na wartościowe materiały, jak ten podcast, tylko scrollowaniu. W tej walce pomoże Ci Scrolli, fizyczne urządzenie, które pomaga odzyskać równowagę w relacji z telefonem. Z bagien Everglades udajemy się wzdłuż zachodniego wybrzeża na północ stanu. Pierwszym przystankiem jest Fort Myers, który jest ważnym ośrodkiem turystycznym, a przed laty to miejsce upodobał sobie Thomas Edison i Henry Ford, którzy spędzali tu zimy i pracowali nad nowymi projektami. Na terenie ich dawnych posiadłości obecnie znajduje się muzeum, w którym możemy podziwiać same rezydencje z oryginalnym wyposażeniem, jak i obszerną ekspozycję poświęconą wynalazkom Edisona oraz projektom motoryzacyjnym Henry'ego Forda. Szczególne wrażenie robi wspaniale zachowane laboratorium badawcze Edisona oraz piękne położenie samych posiadłości, skąpanych w zieleni tuż nad samymi wodami zatoki. W okresie przedświątecznym dodatkowego uroku dodają liczne dekoracje i oświetlenie, oddające w pełni klimat rozmachu amerykańskich świąt Bożego Narodzenia. Tutaj spędzał zimę Thomas Edison, czyli gość, który wynalazł żarówkę. Pewnie wypoczywał sobie kiedyś pod tym olbrzymim drzewem, a w zasadzie są to różne drzewa połączone w jedno. Oprócz świetnego muzeum, w cenie mamy również możliwość zwiedzania ogrodu i tutaj Edison sprowadził rośliny z całego świata oraz jego domów rodzinnych, bo nawet nie domu, tylko tych domów jest tutaj kilka i one przylegają wprost do zatoki. Teraz zobaczymy, na ile można tutaj wejść. Niestety tylko można tak sobie zajrzeć, ale już panuje tutaj świąteczny klimat, no bo za kilka dni są święta. Wszystko jest już w pięknej świątecznej dekoracji. W ogóle jakie tutaj oni mieli choinki wymyślne. Nie jakieś tam bombki zwykłe jak u nas, tylko tutaj kolorowe ptaszki. Na górze zamiast gwiazdy paw. Tam znowu na tarasie stoi choinka ze storczykami żywymi. Naprawdę takie innowacyjne rzeczy. I najlepszy jest widok, który mieli z okna z tarasu od razu na zatokę. Mogli sobie pójść, popływać tutaj, czy wsiąść prosto na łódź. Iście bajkowy klimat. To miejsce jako swoją posiadłość wybrał sobie Thomas Edison i przyjeżdżał do niego na balangi pewnie, w odwiedziny Henry Ford. Tak mu się tutaj spodobało, że Edison aż sprzedał mu po prostu część swojej posiadłości i tak zostali sąsiadami. Edison, żeby powiększyć swoją posiadłość, kupił sobie dom po sąsiedzku z 1891 roku i przerobił go na domek dla gości. Dziś też jest pięknie odrestaurowany i zobaczymy, co jest w środku. Tutaj widać już dla gości takie różne gry przygotowane i oczywiście rozrywka muzyczna w postaci zabytkowych patefonów. A jak jesteście ciekawi, jak wygląda tradycyjna wieczerza świąteczna Amerykanów, to proszę.
Tak zasiadał Thomas Edison ze swoimi gośćmi do stołu. Tutaj każda choinka jest inna, nie ma dwóch takich samych. Ozdoby choinkowe jakby się nie kończyły. Tam w drugim pokoju, tym właśnie jadalnym, choinka jest udekorowana pomarańczami, grejpfrutami, limonkami. Przechodzimy teraz do części posiadłości, którą zajmował Henry Ford wraz z rodziną. Ten domek jest już mniejszy, ale równie stylowy. I tutaj żona właśnie Henry'ego Forda miała słynny ogród różany, który też się zachował. Jest on tutaj pielęgnowany. Tak jak się przechodzi właśnie ulicami i widzi te piękne wille amerykańskie, zawsze się zastanawiałem, jak to wygląda w środku. No i proszę, wygląda właśnie tak. Mają rozmach, a przypomnę, że to jest wystrój, który obowiązywał 100 lat temu. No i jak bylibyście ciekawi, czym popijał kolację świąteczną Henry Ford? Polską wodą. Również wielka zielona butelka Poland Water stoi w centralnym miejscu stołu. A na tym sedesie wypróżniał się Henry Ford. Stylowy zielony kolor, niestety nie można dziś z niego skorzystać. Zaś jeśli chodzi o kuchnię, no to w sumie podobna do polskich. Taki stary kredens, jak kiedyś u nas były za PRL-u. I spiżarnia. I pokój córki Forda. Taki stylowy mały pokoik dziecięcy po prostu. Właściciel największej amerykańskiej fabryki motoryzacyjnej oczywiście nie mógł chodzić na piechotę, więc znajduje się tutaj garaż z kilkoma modelami pierwszych Fordów. Widzę głównie tutaj te. I proszę, kto siedzi za kierownicą? Święty Mikołaj, jak żeby inaczej. A co on tam ma z tyłu? Wiezie całą pakę prezentów. Znajduje się tutaj również diorama ze wszystkimi modelami Fordów produkowanych przez fabrykę Forda. Oczywiście są to początki, bo widzę tutaj się kończy na 1940 roku cała ta historia. Pierwszy zachód słońca na zachodnim wybrzeżu Florydy. I o ile na wschodnim te zachody były takie sobie, tak tutaj jest naprawdę bajkowy, a to dopiero pierwszy. I tutaj już słońce zachodzi nam z tej strony nad wodą. W takim miejscu mógłbym mieszkać, bo jest spokojnie, nie ma takiego pierdolnika jak w Miami, nie ma tych imigrantów. To wszystko bardzo pięknie wygląda, a jest spokojnie, jest po prostu bardzo spokojnie. Na terenie posiadłości jest też kilka dużych, olbrzymich drzew. One zostały przywiezione akurat z Azji, nie występują tutaj naturalnie na kontynencie amerykańskim. Dom Henry'ego Forda to typowy amerykański bungalow z początku XX wieku, a akurat ten konkretny dom pochodzi z 1911 roku. Oprócz standardowych modeli Forda T i innych późniejszych znajduje się tu unikat Caliafon. Czerwony samochód na pierwszy rzut oka wygląda na samochód strażacki, ale okazuje się, że nie, bo z tyłu zamontowane ma organy. Organy rurowe, takie coś jak są w kościołach. I samochód sobie jechał, a tu ktoś mógł sobie brzdękać na organach. No, pierwszy raz coś takiego widzę. W muzeum znajduje się unikalny sprzęt, który dotychczas widziałem tylko w internecie. Pierwsze modele fonografów wraz z pierwszym prototypem. Są też kinematografy, czyli urządzenia do ruchomych obrazków. Oczywiście są też pierwsze modele patefonów, pierwsze płyty winylowe długogrające. Edison miał też swoją wytwórnię płyt winylowych. Jako pierwszy dokonał zapisu dźwięku. I tutaj te wszystkie urządzenia się znajdują, więc to jest naprawdę nie lada gratka dla wszelkich osób pasjonujących się techniką audiowizualną. No i nie tylko, no bo to był wynalazca naprawdę wszechstronny. Kolejny model Forda T, w nadwoziu furgon, idealny na pikniki z tego co tutaj jest pokazane na ekspozycji. A jak? Czyli to jest chyba taki po prostu pierwszy kamper. Tutaj mieliśmy szuflady, stół, można było przygotować posiłek jakiś. O i co ciekawe, widzę, że tutaj był też kran, czyli można było napić się wody albo tu umyć sobie chociażby ręce po takim pikniku. Tutaj jest największa żarówka, jaką w życiu widziałem, z 1929 roku, ma 50 000 W. Zobaczcie, jaka jest moja ręka, jaka jest żarówka. Kolekcja żarówek Edisona. I te żarówki świecą do dziś, pomimo że część z nich ma ponad 100 lat. Tak kiedyś to było robione, aby było trwałe, a nie na ilość jak dzisiaj. Sprzęt niezniszczalny, tylko później ktoś wpadł na pomysł, że no skoro będziemy robić żarówki, które się nie palą, no to firma zbankrutuje. No każdy sobie kupi i będzie po wszystkim. Więc Amerykanie wymyślili w latach 50. planowe zastępowanie produktu, które trwa do dziś.
i sprzedają nam badziew, który ma się zepsuć. Ma działać tyle, ile wynosi okres gwarancji, 2 lata, a potem na śmietnik i mamy sobie kupić nowe urządzenie, bo te, które już mamy, są nienaprawialne. Nie ma do nich części zamiennych, nie ma fachowców, którzy w stanie byliby to naprawić. I tak się biznes kręci. Widzę, że może być lepiej, bo jest jeszcze większa żarówka. 75 000 W. 54 roku. Nie wiem, do czego miałbym to porównać. Nawet nie ma takich słojów na bimber olbrzymich. Ta żarówka ma pojemność ze 150 litrów, gdyby tam wlać woda. Tak wyglądało pierwsze studio filmowe w Ameryce, zanim powstało Hollywood. Także wszystko zaczęło się w takiej szopie zbitej z desek. Zdecydowanie najciekawszym miejscem tutaj jest oryginalne laboratorium Edisona. Także tutaj właśnie dokonywał swoich odkryć, pracował nad różnymi wynalazkami. Niestety nie można sobie tam wejść, pochodzić pomiędzy tymi próbówkami, co jest w sumie zrozumiałe, bo ludzie by to pewnie zaraz poniszczyli, potłukli, a to są eksponaty unikatowe, ale można pozaglądać stąd, jak to wyglądało. Miejsce niesamowite. I tutaj była ciemnia fotograficzna do wywoływania zdjęć. Przy laboratorium znajduje się biuro, w którym pracował Thomas Edison i tutaj powstawały właśnie projekty wynalazków, które były realizowane zaraz za ścianą. Też jest tutaj mnóstwo jakichś próbówek, odczynników, związków chemicznych. W laboratorium znajduje się też olbrzymi destylator. No, ciekawe, co on tutaj właśnie destylował, oprócz bimbru. W tym miejscu znajdował się pomost, przystań dla łodzi Thomasa Edisona. No niestety dzisiaj już pomost się nie zachował, ale jest za to kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt słupów, na których dziś siedzą sobie mewy. Obok jest pokaźny kompleks ogrodowy. Można powiedzieć, że była ta taka przystań promowa. Jest tutaj też sporo bambusów. No i dzisiaj zachód słońca trafił się naprawdę bajkowy. Najlepszy jak dotąd na Florydzie. Czymże byłaby luksusowa willa bez kompleksu basenowego i sauny? I oczywiście Edison miał taki basen. Może nie jest wielki jak na dzisiejsze standardy, ale naprawdę robi wrażenie. Basen został wybudowany w 1928 roku. Jak wszyscy wiemy, Amerykanie kochają klimat świąteczny, światełka, dekoracje, Mikołaje, święta i wszystko co z tym związane. I chyba nigdzie na świecie nie ma to aż takiego wymiaru, przepychu jak właśnie w USA. Jestem na Florydzie, więc tutaj nie będzie śniegu. Nie jest to może taki typowy świąteczny klimat, który zawsze widzimy w tych amerykańskich filmach. Nawet w tej scenerii mnie to przytłoczyło i nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Down in the land where the gators roam, Santa trades snow for a sandy home. Palm trees swaying with a golden glow. No icy winds, no frosty nose, just warm nights where the orange grows. Christmas in Florida, it's a beachy affair. Flip-flops and tinsel, joy in the air. No snowflakes, no sleigh, but we don't care. Christmas in Florida, it's sunshine we share. The manatees hum a Yuletide tune while the dolphins dance beneath the moon. Santa's sleigh is a fan boat zoo. Mango cider in my hand, stockings hanging in the sand. Even Rudolph's got a tan. Christmas in Florida, it's a beachy affair. Flip-flops and tinsel, joy in the air. No snowflakes, no sleigh, but we don't care. Christmas in Florida, it's sunshine we share. Z Fort Myers ruszamy dalej na północ do Apollo Beach na przedmieściach Tampy. To kolejna nadmorska miejscowość przyciągająca plażowiczów, żeglarzy i wędkarzy. Ale dopiero z lotu ptaka widać, że te tereny zostały wydarte wprost z bagien, a dzięki licznym kanałom przy wielu domach są przystanie dla łodzi. Jednak to właśnie tutaj, przy wielkiej elektrowni, znajduje się jedno z niewielu darmowych miejsc, gdzie możemy przypatrywać się z bliska manatom. I mamy 100% pewności ich obserwacji w naturalnym środowisku.
Floryda słynie również z manatów i te majestatyczne morskie zwierzęta można podziwiać praktycznie wszędzie. Ale jeżeli chcemy mieć pewność spotkania manata, trzeba się wybrać do jednego z miejsc, w których one odpoczywają. Większość tego typu miejsc jest płatne, ale udało mi się akurat znaleźć tego typu obserwatorium za darmo. Na przedmieściach Tampy znajduje się państwowy ośrodek, który zajmuje się ochroną manatów i możemy tutaj podziwiać je zupełnie za darmo. Mało tego, jest nawet darmowy parking, co w Stanach nie jest wcale takie częste. Budowano tutaj taką promenadę, w której można podziwiać manaty i widzę, że to wszystko zlokalizowane jest przy jakiejś elektrowni. To wyjaśnia, dlaczego one akurat tutaj chcą przebywać. Pewnie stąd jest zrzucana ciepła woda, przez co jest tutaj troszeczkę cieplej niż w samej zatoce i jest to idealne miejsce na odpoczynek. Te wszystkie jak gdyby takie plamy czarne na wodzie, jakby wystające kamienie, to są właśnie manaty. One sobie tutaj odpoczywają, no niestety woda jest brudna, bo jest tutaj pewnie zbyt ciepło, żeby ona się mogła oczyścić i nie wiadomo co oni zrzucają z tej elektrowni. Widać grzbiety manatów. Manaty to zwierzęta oczywiście roślinożerne, są bardzo łagodne, więc można nawet z nimi spokojnie pływać, na pewno krzywdy nie zrobią i są tutaj też miejsca, w których za opłatą możemy pływać z tymi manatami, czy wynająć sobie kajak właśnie i popływać między nimi. Manat żywi się roślinnością morską, stąd też w Polsce potocznie nazywany jest krową morską. Oprócz pomostu nad wodą jest tutaj również taki krótki szlak położony w lesie lemorzynowym, więc jak ktoś nigdy po takim nie chodził, to można przy okazji zobaczyć jak to wygląda. Teraz jest akurat odpływ, więc tutaj wody jest mało, no i jest południe, więc też ptaki się upochowały. Ale super, że coś takiego mamy dostępne za darmo. Alternatywa dla drogich, płatnych atrakcji, które są w rękach prywatnych albo leżą na terenie parków. Z Apollo Beach przez Tampę, czyli trzecie największe miasto Florydy, na którego zwiedzanie niestety nie wystarczyło tym razem czasu, udajemy się w stronę Orlando, amerykańskiej stolicy rodzinnej rozrywki, pełnej parków tematycznych i rozmaitych atrakcji. Pomimo, że Stany Zjednoczone Ameryki to bardzo rozwinięty kraj, tak jest tutaj jeden pewien problem, który bardzo doskwiera takim turystom, którzy podróżują sobie przez stan Floryda. Nie wiem jak jest w innych, bo jeszcze nie byłem. Nie ma gdzie usiąść. Jeżeli chcemy sobie coś zjeść, siąść, po prostu odpocząć, wypić, okazuje się, że nigdzie nie ma ławek. O ile w miastach jest to zrozumiałe, no bo może bezdomni by na nich sobie siedzieli, tak poza miastami też bardzo ciężko jest znaleźć ławkę. Trzeba albo szukać jakichś parków, które są zamykane dość wcześnie, więc wieczorem już tam nie posiedzimy, albo tu jeść na krawężniku drugie śniadanie, co już kilkukrotnie trzeba było robić. A takie miejsca jak to, zjazdy przy autostradach są bardzo rzadkie. Tylko na niektórych i to tak mniej więcej bym powiedział nie częściej niż co 100 mil. Zjechaliśmy na taki jeden z niewielu zajazdów na Florydzie, a na pewno jedyny na odcinku Tampa-Orlando. I tutaj już są ptaki, jest bardzo pięknie, przyjemnie, chodzą sobie właśnie żurawie, widzę tutaj 3. Jest mnóstwo wiewiórek, coś co znamy też z polskich przecież autostrad, ale tu jest to naprawdę rzadkie. O ile drogi mają świetne, szerokie, dobrze utrzymane, tak, taka infrastruktura drogowa to tutaj leży. Oto jakie węże można spotkać na Florydzie. Jest kilka jadowitych. Na wielu słupach i tablicach ogłoszeniowych są różne tego typu ogłoszenia o zaginionych zwierzętach, zaginionych ludziach. I tutaj jest kot. No nie ma nic dziwnego, bo u nas też jest mnóstwo tego typu podobnych ogłoszeń, ale ten kot zgubił się podczas ewakuacji, kiedy przechodził tędy niedawno huragan Milton. Gdy tylko odeszliśmy z ławki do pracy, przystąpiły czyściciele i już nie ma żadnych okruszków, żadnych resztek jedzenia. W Orlando wynajęliśmy pokój w takim typowym amerykańskim motelu. Jest tutaj dostępny basen, jakiś taki mini plac zabaw, bar, restauracja. I pokój tutaj kosztuje 260 zł za dobę ze śniadaniem, czyli jak na amerykańskie standardy dość tanio. Tu w Orlando jest bardzo dużo hoteli i tak to wygląda w środku. No jest tutaj taki zapach trochę stęchlizny jak w Azji, ale mogłyby tu spać spokojnie 4 osoby, a nawet 6.
Jest biurko, duży telewizor, można sobie popracować nawet. Jest lodówka, jest mikrofalówka, co też jest dobrym rozwiązaniem, bo możemy sobie podgrzać jakieś jedzenie, a tego jedzenia mrożonego tutaj do odpieku jest mnóstwo w marketach lokalnych. Umywalka troszkę na korytarzu, łazienka, prysznic, kibel, przybory toaletowe. Wszystko, co być powinno. Moim zdaniem za tą cenę to nawet w Polsce dzisiaj, w takim wielkim mieście jak Orlando, ciężko byłoby się przynocować. Dodatkowo za tym obiektem przemawia doskonała lokalizacja, bo dosłownie po drugiej stronie drogi jest Universal World, czyli park tematyczny, rozrywkowy wytwórni filmowej Universal, który pokażę Wam w kolejnym filmie. I co ciekawe, ten hotel ma darmowy transport do tego parku. Chyba nie tylko ten, widzę, że jest tutaj to standardem. Wystarczy wejść na stronę internetową i zarezerwować sobie darmowy odbiór z hotelu. O godzinie tam 7:30 rano. Akurat naprzeciwko naszego hotelu jest taki mały staw z krokodylami albo aligatorami. Jest ich tutaj na pewno z kilkadziesiąt. No takie niewielkie, do maks 1,5 metra. I można za opłatą je tutaj pokarmić na przykład. I ogólnie w sumie jest tutaj tanio, bo nawet ten taki oryginalny hotel Sheraton, który tam widać, świecący, kosztuje tutaj doba tylko $70. Tutaj mamy kolejne krokodylki, ale te są już mniejsze, takie około metra. Hotele tutaj naprawdę wyglądają fajnie. Ten jak z jakiegoś Indiana Jonesa, stary Land Rover. Za opłatą możemy sobie pochodzić i poczuć się jak Indiana Jones. W USA mamy też do dyspozycji radia satelitarne. To nie jest żadna nowinka, bo to już pamiętam, że kilkadziesiąt lat temu oni to mieli dostępne. Chodzi o to, że kraj jest olbrzymi i pewne rejony tutaj nie są pokryte przez fale radiowe z nadajników, więc wymyślono, że będzie po prostu cyfrowe radio z satelity. I tak mamy ten sam sygnał dostępny na terenie całych Stanów, a pewnie i tutaj w większości też półkuli zachodniej. To jest oczywiście płatne, ale niektóre wypożyczalnie, tak jak akurat ta Dolar ma, no to po prostu dostajemy w pakiecie to radia premium i jest tutaj dostęp do ponad 300 stacji radiowych, tematycznie pogrupowanych. Nie ma tutaj takiego zbędnego pierdzielenia, jakie znamy z polskich kanałów radiowych, tylko jest tutaj sama muzyka. I każdy znajdzie coś dla siebie, bo jest wszystko. Jazz, blues, hip-hop, pop, dance, house, techno, trance, naprawdę jest wszystko. Mało tego, są nawet niektóre kanały poświęcone popularnym wykonawcom. Tak mamy na przykład kanał z muzyką Boba Marleya, kanał z muzyką U2, także jest tego mnóstwo. Czy tam kanał poświęcony latom 80., 70. i pokazuję Wam to wszystko teraz w nocnej scenerii Orlando. To jest miasto poświęcone rozrywce, można powiedzieć. Nie jest to miasto typu Las Vegas, gdzie są kasyna, tylko tutaj po prostu są parki rozrywki. Oczywiście te najpopularniejsze to Disney World i Universal, ale tego jest naprawdę mnóstwo. Tutaj jak jedziemy przez to miasto, to co chwilę są jakieś diabelskie młyny, jakieś zjeżdżalnie, tego są tutaj setki. No jest dużo przez to hoteli, wielkich hoteli, molochów, stąd ceny noclegów są tutaj chyba najtańsze na Florydzie. Można się tu przespać już za jakieś nawet 200 zł za noc. Najgorsze mordownie się znajdą, co jest dość dobrą ceną jak na Florydę. I jest tutaj też mnóstwo sieciowych hoteli, więc jak chcemy spać na przykład w Hiltonie, to kosztuje on gdzieś $120 za noc. Miasto jest pięknie rozświetlone nocą, wszędzie są jakieś neony. Dużo hoteli ma też ciekawe dekoracje związane tematycznie z filmami. Więc wygląda to ciekawie. No, samo Orlando nie posiada żadnych zabytków, więc tutaj nie ma w zasadzie co zwiedzać poza tymi parkami rozrywki. Jak wygląda amerykańskie śniadanie? Zwykle jest to jajko z proszku, które smakuje jak papier, kiełbaska, która wygląda i smakuje jak karma dla psa. Jeżeli chodzi o pieczywo, to jest akurat bajgel, czyli taki obwarzanek ze sztucznego ciasta. Ewentualnie mamy do wyboru chleb tostowy, który smakuje gorzej niż papier. No i często jest też jeszcze sztuczna babeczka. Skład chemiczny jest po prostu straszliwy. No i do tego chemiczne jakieś dżemy, masła i sery. To wszystko. No jedyną dobrą rzeczą jest sok pomarańczowy. Tak więc jak bierzecie sobie hotele ze śniadaniem, to nie ma się co napalać, bo raczej nie będzie co jeść i będzie to jedzenie ohydne. Ogólnie w sklepach to jedzenie całe jest takie sztuczne i mocno chemiczne, a skład jest bardzo długi.
Po amerykańskim śniadaniu udajemy się na cały dzień do parku rozrywki Universal, który jest na tyle duży i ciekawy, że stał się tematem osobnego filmu do obejrzenia na tym kanale. Nie zapomnijcie więc zobaczyć, jak wygląda amerykańska rozrywka na najwyższym poziomie. My tymczasem ruszamy dalej ku wschodnim wybrzeżom Florydy, do najstarszego wciąż zamieszkałego miasta w kraju. Jest to najlepiej ponoć zachowane historyczne miasto w USA, a zostało założone jeszcze przez Hiszpanów, zanim na te tereny przybyli Brytyjczycy. Przejeżdżamy teraz piękną, starą aleją dębową, no i w sumie dęby niby nic dziwnego, ale zauważcie, że one są tutaj porośnięte takim właśnie porostem. Widziałem to do tej pory w kilku filmach, zawsze chciałem to zobaczyć, przeżyć. Kilkusetletnie dęby, porośnięte, robi to wrażenie. A tutaj po prawej teraz mijamy fontannę młodości. O, i widzę, że ulicą spaceruje sobie teraz paw. Idzie do kogoś do domu, fajnie, budzisz się rano i przychodzi do ciebie paw na taras. W średniowieczu Europejczycy poszukiwali w Nowym Świecie mitycznej fontanny młodości, której ponoć napicie się wody gwarantuje wieczną młodość. Hiszpanie przybyli na te tereny w 1565 roku, czyli już będzie prawie 500 lat. I jako, że jestem jeszcze młody, to nie potrzebuję pić wody z fontanny młodości i nie będę płacił $23 za bilet, gdyż obok, dokładnie po sąsiedzku za płotem, znajduje się kolejna misja, do której możemy wejść zupełnie za darmo. Znajduje się tutaj małe muzeum, stary cmentarz i ruiny kościoła. Jak dla mnie to w zupełności wystarczy, zwłaszcza że cena jest uczciwa, czyli $0. Niestety znów pogoda się trochę zepsuła, zbiera się na burzę. Tutaj pogoda jest bardzo zmienna. Przed chwilą, dokładnie 5 minut temu świeciło piękne słońce, teraz znów wieje wiatr, pewnie zaraz zacznie padać deszcz. Ogólnie cały czas tutaj wieje, gdzie by się nie było, pomimo że już niby jest poza sezonem huraganów, tak niestety ten wiatr doskwiera prawie każdego dnia. W tym miejscu właśnie przybił do brzegu też pierwszy statek z afrykańskimi niewolnikami, którzy wylądowali na amerykańskiej ziemi i ruszyli prosto do pracy przy karczowaniu lasów i zakładaniu nowych osad. Na pamiątkę tej niezwykłej chwili postawiono olbrzymi krzyż, który ma na pewno tutaj 30 metrów, a może nawet lepiej. Jest tutaj mnóstwo muszli, także zamiast kamyczków na klombach używają muszli. Przy murze okalającym fontannę młodości, to też nie pokazałem wam z bliska, ale ten cały mur był wykonany również z muszelek. I to właśnie tutaj przybył pierwszy misjonarz na Florydę, irlandzki misjonarz w 1593 roku i założył tutaj misję, która istnieje do dziś. Jest tutaj muzeum, kościół i można to wszystko sobie pozwiedzać zupełnie właśnie za darmo. Tam już widać Ocean Atlantycki, tutaj jeszcze wody zatoki, ale właśnie bardzo dogodne ujście, troszkę osłonięte od tych fal oceanicznych. Te dziwne porosty wiszą tutaj na wszystkich drzewach. Wygląda to jak takie korzenie napowietrzne, ale to nie są korzenie, bo one rosną na różnych drzewach. O. I tworzy to naprawdę taki magiczny krajobraz wszystko razem. Tutaj mamy cmentarz, jeszcze założony przez Hiszpanów chyba. Tam stał obok kościół, który nie zachował się do czasów obecnych. Zniszczyli go Anglicy, kiedy zdobyli te tereny, a obecna tutaj kaplica pochodzi z 1615 roku. Jak głosi napis na tablicy, kaplica została odnowiona przez takie polsko brzmiące nazwisko. Dave and Mary Pat Kulik. Za kilka dni święta, no to mamy już tutaj oczywiście dekorację świąteczną. Jest stajenka i troszkę starych grobów. To są groby Anglików, tutaj datowane i są to siostry zakonne, które tutaj pracowały w tej misji. Kapliczki Drogi Krzyżowej też są zrobione z muszelek. To są właśnie takie kamienie pozyskane tutaj ewidentnie z rafy. Wszystko to jest taki wapień muszelkowy. Znajduje się tutaj też małe muzeum z bardzo miłymi pracownikami i ogólnie tutaj, jeżeli chodzi o muzea, to w większości pracują wolontariusze, emeryci, emerytki. No i znajduje się w tym muzeum też m.in. trumna pierwszego misjonarza Mendeza, który przybył tutaj do tego miejsca i założył kolonię. Żył tutaj 8 lat, zanim zmarł. Następnie dopiero w XX wieku jego ciało zostało przewiezione do Hiszpanii i tam dziś spoczywa, ale oryginalna trumna została właśnie tutaj w tym małym muzeum. Neon lights on the avenue. Santa sleigh trades snow for dew. Palm
Jako że St. Augustine jest najstarszym miastem w USA, tak nie brakuje tutaj starych domów. I proszę, Michał Krzeszewski, przedstawiciel nieruchomości, czyli ewidentnie Polak. Więc Polak był wszędzie, jest wszędzie i możemy sobie tu kupić nawet dom od Polaka, z tego co widać. Niektóre te domy faktycznie wyglądają bardzo staro. Część jest odremontowana pięknie, część nie. St. Augustine to ewidentnie miasteczko turystyczne. Tutaj cała ta ulica wzdłuż wybrzeża jest usiana bardzo ładnymi sklepikami z różnym rękodziełem i nie widać tutaj takiej tandetnej chińszczyzny, tylko jest właśnie dużo wyrobów lokalnych rzemieślników, czy bardzo ciekawe ciuchy, pamiątki, wyroby drewniane, tylowe knajpki, w których można coś zjeść, wypić, czy na przykład schłodzić się lodem. Miejsca turystyczne mają to do siebie, że niestety wszędzie parkingi są płatne, więc zamiast płacić tutaj na prywatnym parkingu 15 dolców za dzień, co w sumie i tak nie jest dużo, nawet w porównaniu do cen polskich, tak my zaparkowaliśmy pod McDonaldem. No i ogólnie polecam zawsze parkować pod McDonaldem, bo jakieś miejsce się raczej znajdzie i tam sobie stoimy za darmo. Oni nie siedzą w tych McDonaldach, tylko zamawiają sobie tu jedzenie w McDrive'ie albo wcześniej przez aplikację i przyjeżdżają i odbierają. I nawet nie wysiadają z samochodów, tylko po prostu wychodzi pracownik do ich auta i przynosi im żarcie. Taka wygoda. Dekoracje świąteczne. Oni naprawdę nie szczędzą pieniędzy i to dopiero w nocy widać cały efekt tego, jak to jest rozświetlone. Tu jest jeszcze mnóstwo takich dmuchanych tych Mikołajów, jakichś elfów, reniferów. To wszystko jeszcze leży martwe i czeka na nastanie zmroku. Wtedy powłączają te pompy. Jak nie macie co zrobić z pieniędzmi, to można się przespać w najstarszym hotelu w mieście. Hotel Renesans. Tutaj pokój kosztuje tylko od 3000 zł za dobę. Dla Amerykanina to pewnie niedużo. No ale wtedy śpimy właśnie w takim starym, stylowym, zabytkowym budynku. No a zwłaszcza w okresie świątecznym to wygląda obłędnie. Jako że St. Augustine przez 200 lat było stolicą hiszpańskiej Florydy, tak tutaj zaczynał się szlak łączący właśnie tą miejscowość z San Diego. I na pamiątkę tej drogi hiszpańskiej postawiono tutaj taką kulę w miejscu, gdzie szlak się zaczynał, czyli tak zwana Mila Zero. W Centrum Informacji Turystycznej również znajduje się mini muzeum, w którym są różne eksponaty dotyczące historii miasta, no i oczywiście cała historia tej miejscowości. Tutaj na całej Florydzie te centra informacji to są tak świetnie urządzone, możemy się dużo rzeczy dowiedzieć, wziąć darmowe mapy, pracownicy służą też tutaj radą i to wszystko też jest za darmo. Mało tego, na terenie miasta jest też darmowa komunikacja dla turystów. Takie autobusy z logiem Star obwiozą nas za darmo tutaj po całym tym zabytkowym regionie miasta do najważniejszych atrakcji. W całych Stanach znajdziemy takie oto tablice, które opisują lokalne historie. Właśnie bardzo podoba mi się ten sposób podejścia, bo dzięki temu ocali się od zapomnienia lokalne historie, legendy. Tak jak właśnie ta tablica opisuje historię linczu na afrykańskim niewolniku, który został posądzony o zabójstwo dzieci. W centrum miasteczka znajduje się jeszcze starszy cmentarz z czasów hiszpańskich. Pochowani tu są również później obywatele Stanów Zjednoczonych, kiedy Floryda została przyłączona do tego państwa. Nad zatoką znajduje się zaś zabytkowy fort, on jest w bardzo dobrym stanie. Wstęp do niego kosztuje $16. No i zachowała się brama, stara brama miejska wraz z fragmentem wałów, który został raczej tutaj zrekonstruowany. Kiedyś cała ta osada była otoczona wałem obronnym. Główną ulicą turystyczną w mieście jest ulica Deptak w zasadzie, bo to jest wyłączone z ruchu, St. George. I tutaj znajdziemy właśnie najwięcej sklepików z pamiątkami, klimatycznych knajpek, hotelików. W odróżnieniu od innych takich miasteczek w USA, które wyglądały na jakieś wyludnione, o ile pod galeriami i fast foodami było mnóstwo ludzi, a tak raczej na mieście są pustki, tak tutaj przypomina to właśnie takie europejskie kurorty, które są pełne ludzi, gra sobie tutaj muzyczka, coś się dzieje, różne zapachy się rozchodzą z tych knajp. Dużo starych domów, akurat tutaj najstarsza drewniana szkoła na Florydzie, ogólnie w USA, z tego co tutaj jest napisane. Warto przejść się promenadą do najstarszej dzielnicy tego miasta. Tutaj się pięknie zachowały stare koszary hiszpańskie, a dzisiaj jest to siedziba Gwardii Narodowej. Budynek pięknie odremontowany i ogólnie tutaj po całym mieście można spotkać mnóstwo takich starych jeszcze armat angielskich, hiszpańskich. Zbliżamy się teraz do
najstarszego domu zachowanego w mieście. Jest tutaj muzeum, można sobie ten kompleks zwiedzić też. Dom Gonzaleza Alvareza. Bilet wstępu do kompleksu najstarszych domów w mieście i w sumie jednych z najstarszych w USA, być może nawet najstarszych, kosztuje $13 za osobę. Utrzymane jest to naprawdę w świetnym stanie. Dom Gonzaleza pochodzi z 1720 roku. Tak prezentuje się wnętrze pierwszego domu w USA, który się zachował, bo oczywiście on pewnie pierwszy nie był. Bardzo proste, ubogie. Wiadomo, że są to w większości rekonstrukcje sprzętu, który tutaj był używany, no ale można sobie mniej więcej wyobrazić, jak wtedy się żyło. Pokój tutaj do obróbki jedzenia, jakieś szyszki, jakieś orzechy, młotki do rozbijania tego wszystkiego, sieci rybackie. Tutaj pewnie była taka izba dzienna, służąca do życia. No, różne takie szufladki, czyli tu pewnie trzymano te wszystkie skarby zdobyte, zrabowane, jakieś złoto. No i oczywiście, jak to bywało w tamtych latach, wszyscy tutaj ci konkwistadorzy byli bardzo religijni, więc musiał być krzyżyk, kapliczka, jakieś święte figurki. I tak w imię Boga tutaj wyżynali tych biednych Indian na nowym kontynencie. Na środku izby znajdowało się palenisko, więc pewnie służyło to do czy to podgrzewania wody na herbatę, ogrzewania też może tego domu w jakichś zimnych nocach. I jak Floryda jest raczej ciepła, tak dzisiejszej nocy nadają 6 stopni. No ciężko sobie to wyobrazić, bo w tej chwili jest 25, ale ma przejść jakiś zimny front, więc no różnie tutaj może być. Jakiś magazyn pewnie żywności, wina. Znalazłem tu też szyszkę, największą szyszkę, jaką w życiu widziałem. Można byłoby ją ubrać w jakieś ozdoby i mogłaby robić za choinkę bożonarodzeniową. Na piętrze już mamy więcej światła, to wszystko jest tutaj bardziej przestronne, widoczne. No niestety nie można wyjść na przykład na taras, czy wejść tutaj do wszystkich tych domów, ale tutaj już taka była przestrzeń widać do życia codziennego. Na parterze mamy wyposażenie, ekspozycję czasów, kiedy ten dom został tutaj wybudowany, kiedy mieszkał w nim Pablo Mendes, zaś na piętrze znajduje się meble i wyposażenie już późniejsze, z początku XIX wieku. W zabytkowej dzielnicy jest mnóstwo starych, historycznych domów. One są pięknie opisane. Oczywiście wszystko to pochodzi jeszcze tutaj z ery hiszpańskiej. Troszeczkę inny klimat niż to, co widzimy jadąc przez Florydę. Zastanawiający może być fakt, że na pewno z 50% tych domów, które są tutaj położone blisko zatoki, jest na sprzedaż. Część widać jest już sprzedana, trwają jakieś remonty, dużo stoi pustych, a te, które w zasadzie są zamieszkałe, są w nich jakieś guest house'y, hoteliki. A tutaj mamy akurat dom, w którym był kiedyś najstarszy prezbiteriański kościół na Florydzie. Także dziś jest tutaj dom prywatny, a kiedyś pełnił funkcję kościoła. Te niektóre domy to wyglądają po prostu jak z amerykańskiego horroru. Ten jakby tu mieszkał jakiś Freddy Krueger, ale jest kotek. W starym hotelu znajduje się dziś college. No, robi to wrażenie, nie powiem. Jest jak w jakimś pałacu orientalnym. No i tak to można studiować. Tutaj sobie siedzisz, uczysz się, czytasz książkę. Piękny ogród, piękna fontanna, żaby, żółwie i można sobie tutaj też wykupić wycieczki po tym koledżu. $13 tylko to kosztuje i wtedy oprowadzą nas po wszystkich tych zakamarkach budynku, no co jakby nie powiedzieć, przepięknego. Dawny dom gubernatora, dzisiaj znajduje się tutaj Centrum Kulturalne i Muzeum. Ulica Handlowa, McCory. Te sklepiki naprawdę są jakby wklejone z innej epoki. Jest mnóstwo starych zabytkowych maszyn, starych sklepów, które działają nieprzerwanie tutaj od dziesiątek lat. Mnóstwo nawiązań do przeszłości. Tutaj kolejna maszyna wróżąca. O, Zultan tym razem. Cóż nam on przepowie? Ten bierze aż całego $1. I jeżeli wbijemy tutaj, możemy sobie wpisać datę urodzenia i wypadnie nam karta tarota. Na ulicy St. George jest sporo takich starych maszyn wróżących. To jest to taki wróżbite, czarodziej. Wrzucamy tutaj $1, tutaj tylko 25 centów i on tu nam jakąś tutaj wróżbę pokaże. Jest też oryginalny Zoltar, który wyda nam kartę fortuny. Tutaj jak wrzucimy $1, to zapali się odpowiednia żarówka, która przepowie nam przyszłość. Czy czeka nas miłość, czy pożar, czy bogactwo. Kolejna maszyna, tutaj za jedyne 25 centów. Jeżeli położymy sobie rękę, to nam powróży lepiej niż cyganka i zapali się odpowiednia żarówka. W galerii możemy też znaleźć sklep z pamiątkami dla fanów sportu, gwiazd kina. Na przykład możemy być
posiadaczem rękawicy Tysona, Mike'a Tysona za jedyne 350 dolców. Możemy stać się posiadaczem plakatu z autografem oryginalnym Johna Travolty za jedyne 1200 dolarów. Możemy stać się posiadaczem plakatu z meczu bokserskiego Muhammeda Aliego za jedyne 1500 dolców, nie? Że ceny są spore. A tutaj mamy autografy aktorów całej rodziny Soprano za jedyne 3000 dolarów. A jakie są ceny w knajpach w miasteczku? Proszę. Więc na przykład za kanapkę z rybą zapłacimy ponad 20 dolarów. Burrito to podobny koszt, za to już burgera z rybą zjemy za 18 dolców. Kanapka z krewetkami podobnie, tacos to koszt 20 dolarów. Pudełeczko frytek kosztuje 11 dolarów. Grillowana ryba kosztuje 25 dolarów. Krewetki ponad 20 dolarów. Dom Gomeza, jednego z pierwszych hiszpańskich kolonistów. I znajduje się tutaj olbrzymi dąb. No dzisiaj jest jakaś tutaj knajpka. Odbywają się też koncerty. Za chwilę jak włączą światła, to będzie wszystko pięknie podświetlone. Także naprawdę umieją stworzyć klimat, mieszając takie stare zabytki z nowoczesną technologią. Christmas in Florida, no ice inside. Tinsel on palm trees, glowing all night. Deck the sand, let the waves take flight. Flip-flops where the snow boots go. Surfboard stacked like mistletoe. Warm breeze whispers, the stars all glow. The skyline flickers, a holiday dream. States hum louder like a cosmic stream. Christmas in Florida, the skies ignite. Tinsel on palm trees, glowing all night. Deck the sand, let the waves take flight. Candy canes on the beach bonfire. Stockings hang from a boardwalk wire. Moonlight dances on the ocean choir. Po nastaniu zmroku ruszamy na przylądek Canaveral, gdzie jutro odwiedzimy Centrum Lotów Kosmicznych NASA. Będzie to jednak temat na osobny film, który możecie obejrzeć na tym kanale. Teraz pokażę wam jednak stylowy motel, w którym zatrzymaliśmy się na noc. Zawsze chciałem się przespać w obskurnym amerykańskim motelu, no i się wreszcie udało. Co prawda nie na odludziu, tak jak planowałem, bo tu ciężko takie znaleźć na Florydzie. Śmierdzi troszkę grzybem, jak to na Florydzie, więc zapraszam do środka. Pokażę wam, jak wygląda taki pokój. A jeszcze mamy taką tu strefę wspólną, maszyna do lodu, co też jest częste w USA, i pralka, więc można sobie zrobić pranie. Oczywiście w cenie, nie musimy za to dopłacać. Pokoje są duże, przestronne, jest też stolik i ten pokój kosztował 75 dolarów za dobę. Pomimo, że motel jest stary, gdzieś tak z lat 70., tak wszystko jest tutaj pięknie utrzymane. No wielokrotnie nocowałem na świecie w starych hotelach, no to tam był po prostu grzyb, syf. Tutaj wszystko działa, nawet zobaczcie takie oryginalne lampki z metalowym przełącznikiem. To ma ze 40 lat na pewno. I to wszystko działa. Jedyną nowością jest tutaj telewizor, oczywiście kablówka z 50 kanałów, umywalka tak trochę na korytarzu można powiedzieć, ale piękny marmurowy zlew, jest ekspres do kawy, jest suszarka, żelazko, deska do prasowania, wieszaki, oczywiście lodówka i mikrofala, co jest standardem w USA. Tutaj we wszystkich motelach jest mikrofalówka, bo oni uwielbiają sobie odgrzewać żarcie. Mamy przybory toaletowe i łazienka. I tu jest chyba najlepsza rzecz. Ogólnie dziwne tutaj są czasem rozwiązania, ale to mało mnie wczoraj nie przyprawiło o całkowite wyłysienie. No prysznic jak prysznic,
Ale zajęło mi 30 minut, zanim rozgryzłem, jak odkręcić wodę w prysznicu. I w ogóle to jest, nie wiem, łamigłówka jak z jakiegoś Indiana Jonesa albo Tomb Raidera. Musimy pociągnąć do siebie, odkręcić i teraz leci woda tylko na dole. Więc jak włączyć prysznic? Nie ma tu żadnego guzika. Musimy złapać sobie tą końcówkę, pociągnąć, przekręcić i to też nie za bardzo działa od razu. Teoretycznie powinna teraz lecieć woda z prysznica, ale jedną ręką jest to bardzo ciężko zrobić. 30 minut później wybaczcie, zapomniałem jak to się robi, nie da rady. Niestety nie udało mi się ponownie odkręcić prysznica, żeby wam pokazać. I dam sobie z tym spokój, bo już mam naprawdę dość. Ale ten motel jest jakby luksusowy, bo ma basen. Wygląda trochę jak basen więzienny. Ale jest nawet krzesełko do wkładania inwalidów. I żeby z niego skorzystać, trzeba iść do recepcjonisty, poprosić o klucz do kłódki i wtedy możemy sobie tutaj popływać. Zanim dotrzemy do lotniska w Miami, po drodze odwiedzimy jeszcze Palm Beach, czyli ekskluzywną wyspę milionerów zamieszkałą przez najbogatsze osoby w USA, gwiazdy filmowe i prezydenta Donalda Trumpa. Do samej rezydencji Mar-a-Lago nie da się wejść wprost z ulicy, ale z punktu widokowego na moście można się ją przyjrzeć nieco bliżej. Willa, którą kupił Trump w 1985 roku, ma 33 łazienki, 170-metrowy salon i salę balową zdobioną złotem. Zbliżamy się teraz do posiadłości Donalda Trumpa, czyli w zasadzie już przed mostem, kiedy wjeżdżamy na tą wyspę w Palm Beach, jest mnóstwo policji, jakichś służb. Póki co udało się wjechać na wyspę, tutaj nikt nikogo nie kontroluje, no ale widać, że pilnują go, pilnują, żeby jakiegoś zamachu nie było. Po lewej stronie to, co się wyłania, to już jest ta prywatna posiadłość Donalda Trumpa. Ona nie jest jakoś tam odcięta całkowicie od świata, bo tutaj jest klub golfowy, jakiś tam klub dla milionerów i tu normalnie można, jak się ma tą kartę członkowską, sobie tam wejść. Mnóstwo policji, jakieś wieże strażnicze, no przypomina to twierdzę po prostu, się nie spodziewałem naprawdę. O, tutaj już chyba dalej nie pojedziemy, bo jakiś samochód zagradza drogę czarny. Jakieś FBI czy coś. Z boku są takie widać wieże pancerne, czarne szyby, mnóstwo kamer. Tam po lewej stronie brama wjazdowa do klubu Trumpa. Więc zabezpieczenie spore. No ale w lewo nie pojedziemy, tam jest całkowicie zagrodzone. Droga, która wiedzie wzdłuż posiadłości jest całkowicie zagrodzona, więc no nie ma możliwości, żeby to objechać dookoła i wam pokazać. No ale to jest taka dzielnica milionerów, tutaj widać ewidentnie. Tu jakiś Mustang policyjny, cywilny. Więc tutaj mieszkają najbogatsi ludzie na pewno na Florydzie. Wczoraj dokładnie Trump gościł w swojej rezydencji prezydenta Węgier Orbana. Być może on tam jeszcze jest, stąd są te środki ostrożności, ciężko powiedzieć. Tutaj są wielkie żywopłoty, tutaj płoty, także no nawet nie widać tych domów. To też nie ma w ogóle możliwości, żeby tu się gdziekolwiek zatrzymać. Tu są domy za miliony, nawet może miliardy dolarów, bo to miliony to kosztuje zwykła chatka w okolicy Miami. Rezydencja Trumpa położona jest nad samym morzem, akurat tam jest też droga, ale no nie da się tam wjechać. Wygląda to pewnie mniej więcej podobnie. Po prawej mamy Ocean Atlantycki, wzdłuż oceanu biegnie droga i po lewej są rezydencje bogatych Amerykanów i może nie tylko. Widoki całkiem fajne. Fajnie, że chociaż można sobie tutaj wjechać i się przejechać. Jeszcze się nie odgrodzili całkowicie. No i też pewnie te środki ostrożności wynikają z tego, że kilka dni temu zabito jednego z milionerów. Aktywista proekologiczny go zamordował. Zawróciłem i ponownie będziemy przejeżdżać obok rezydencji Donalda. Tutaj naprawdę jest gęsto obstawiono. Widzę, żeby tam wjechać. Niektórzy wjeżdżają pewnie, czy pracownicy, czy coś, to jest kontrola jak na lotnisku, prześwietlają samochody, betonowe zapory, że nie jest prosto się tutaj dostać. I co ciekawe, jak przejedziemy tylko na drugą stronę mostu, tam jest inny świat, są normalne domy, normalni ludzie, a tutaj enklawa milionerów. Tam na łodzi jakieś oddziały specjalne w czarnych mundurach. Można tutaj przystanąć na chwilę. Jest mnóstwo samochodów z ekipami telewizyjnymi i jeden gościu sprzedaje czapki
Make America Great Again, czyli hasło wyborcze kampanii Trumpa. Jak się będzie miało szczęście, to może zobaczy się również konwój, kiedy Trump będzie opuszczał rezydencję i jechał sobie na przykład na lotnisko. Podróż po Florydzie, którą mogliście obejrzeć w tej serii filmów, trwała tydzień. I w tym czasie udało się odwiedzić wszystkie pokazane w tych odcinkach miejsca i atrakcje. Koszt takiej eskapady wcale nie wyszedł drożej niż wydalibyśmy na podobny tygodniowy objazd po Polsce. Więc jeśli zaplanuje się to wszystko z głową i nie szaleje po drogich restauracjach, można zwiedzić Florydę całkiem tanio. Auto już zwrócone, więc w oczekiwaniu na samolot czas na małe podsumowanie. Po 2 tygodniach mogę już wypowiedzieć się co nieco na temat amerykańskiego jedzenia. Jednym słowem, syf. Najgorsze jakościowo jedzenie, jakie jadłem na świecie, i mówię tu o jedzeniu typowo amerykańskim, czyli głównie fast foodzie. Oni się zajadają tym fast foodem. No, próbowałem hamburgera, próbowałem pizzy. Nie pokazuję wam tego w filmach, bo to nie ma czego pokazywać. Każdy wie, jak wygląda pizza, nie? I nie można się tutaj wypowiedzieć pozytywnie o tym. No bynajmniej ja nie jestem fanem ogólnie fast foodów, ale to, co tutaj sprzedają, to jest gorsze niż takie u nas produkty z Biedronki mrożone, które sobie do grzania kupujemy. Jeżeli chodzi o pieczywo, podobnie, jest to papier. Weźmiemy sobie do ręki jakąkolwiek bułkę, chleb, to możemy ją jak gąbkę po prostu zgniatać i ona wraca do swojej postaci. Jedząc to pieczywo, człowiek za chwilę nadal jest głodny, nie? Objętościowo jest ono duże, ale wartości odżywczych żadnych raczej nie przedstawia. Jeżeli weźmiemy sobie zaś skład tych produktów do ręki, no to jest on zwykle bardzo długi i jest w nim mnóstwo jakichkolwiek chemikaliów. Więc jeżeli chcecie się żywić w USA w sklepach, no to pieczywa dobrego nie kupimy. No jedynym ratunkiem są jeszcze takie pity meksykańskie, które są z mąki pszennej i to jeszcze, powiedzmy, jest taka namiastka pieczywa, które my znamy z Polski. Jeżeli chcemy kupić sobie prawdziwe jakieś tam bułki, no to trzeba szukać piekarni, która jest prowadzona przez obcokrajowca. Jest dużo jakichś włoskich piekarni, francuskich i tam możemy sobie kupić takie w miarę normalne pieczywo. W markecie zapomnij, nie da się. Jeżeli chodzi o sklepy, to tutaj rynek zdominowała firma Walmart, która ma w zasadzie na każdym kroku markety spożywcze, tam nie tylko spożywkę kupimy. Nie jest to najtańszy sklep, ale kupimy tam wszystko. Kupimy też w wielopakach, więc ciężko jest nawet niektóre produkty, tak jak sobie chcemy kupić pojedynczą sztukę, to po prostu nie ma, nie? Jest albo wielopak, albo są olbrzymie opakowania. Najtańsze zakupy zrobimy w sieci Aldi, czyli tej samej sieci, która jest w Polsce. Jest ona gorzej zaopatrzona niż Walmart, ale niektóre produkty, tak jak na przykład puszka tuńczyka, kosztuje tam poniżej $1, a za tą samą puszkę w Walmarcie zapłacimy $2,5. I rynek ratują tutaj kuchnie prowadzone przez imigrantów. Jeżeli chcemy coś dobrze zjeść, żeby to smakowało jak pełnowartościowy pokarm, a nie jak papier albo kora z drzewa, to trzeba udać się do kuchni na przykład restauracji kubańskiej, haitańskiej, meksykańskiej i tutaj jedzenie w zasadzie wszędzie było dobre, jeżeli chodzi o te kuchnie prowadzone przez imigrantów, obcokrajowców. Ameryka to jest wyłącznie fast food. No i jeżeli chodzi też o śniadania, no to oni na śniadania wpierdzielają jajka z proszku, tak, z proszku. Nie smakuje to w żaden sposób, nie przypomina to smaku jajka. Oraz pancake'i, również z proszku, czyli powiedzmy namiastka naszego naleśnika, ale tylko namiastka. Dżemy są też bardzo sztuczne, głównie żelatyna. No i jeszcze sobie to wszystko zaprawiają sosem też sztucznym. Tych sosów mają tutaj naprawdę od cholery, jest duży wybór i sosy są bardzo tanie, bo jakiś taki olbrzymi ketchup w Aldi możemy kupić za $1,5. Tylko też nie, one są bardzo przesłodzone i nie za dobre. Generalnie rzecz mówiąc, po dłuższym takim pobycie w USA, to myślę, że byłoby ciężko ze zdrowiem, co widać po ich figurach, bo tutaj średnia waga to jest na pewno co najmniej 120 kg, jeżeli chodzi o Amerykanów. No i to się wszystko przekłada na te choroby, które są z tym związane. To jest, jednym słowem, o ile cała tutaj Floryda jest świetnym miejscem do pozwiedzania, dużo rzeczy mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie, tak jedzenie jest najsłabszym punktem. Tu i tak jest bardzo dużo imigrantów, że ponad 70% mówi tutaj osób po hiszpańsku, więc nie ma problemu, żeby zjeść tą kuchnię
powiedzmy latynoską, meksykańską, ale boję się, co jest wyżej tam pod północną granicą z Kanadą, gdzie tych imigrantów nie ma, a jedzą właśnie ten amerykański syf. Ale kiedyś pewnie też to sprawdzę i Wam pokażę. Jeżeli chodzi o amerykańskie klasyczne samochody, to okazało się, że więcej takich aut, tych starych Cadillaców, Buicków jeździ w Polsce niż tutaj. Na drodze widziałem przez 2 tygodnie, nie wiem czy 2 sztuki tylko tych klasyków. One faktycznie stoją gdzieś czasem, ale pod jakimiś knajpami, hotelami jako reklamy. Ale żeby ktoś tym jeździł, to nie. Więc chyba większość poszła na eksport do Polski. Lotnisko w Miami jest najbardziej obskurnym, jakie w życiu widziałem. A lądowałem już na różnych zapadłych dziurach. Tak tutaj, no jest to olbrzymie, ale to wszystko jest takie stare, brudne. Ono mogło robić wrażenie jakieś 50 lat temu. Od tamtej pory raczej niewiele tutaj zmieniano. Brakuje przede wszystkim nowoczesnych technologii. Sprzęt, który był używany nawet do odprawy, to wygląda jak z muzeum. No akurat tego nagrywać nie można było. Jest też za mało miejsc siedzących, za dużo ludzi. Myszy sobie tutaj biegają, karaluchy, także no jest naprawdę nieciekawie. Nie życzę tutaj nikomu długiego oczekiwania. W zasadzie tu jest brudniej niż w Indiach, nie? Nie myślałem, że powiem tak kiedykolwiek w jakimś kraju, ale faktycznie tak jest. I to jeszcze USA. Więc my jako Polska to naprawdę nie mamy się czego wstydzić, bo jak taki Amerykanin sobie przyjedzie do Polski, to pomyśli, że jest w jakimś nowoczesnym i bogatym kraju, bo tutaj o ile infrastruktura jest dość mocno rozbudowana, tak jest to wszystko takie, nie wiem, no przedpotopowe, archaiczne, na przykład jakieś w ogóle krany, których się nie da odkręcić. I mówię to wszystko jako człowiek, który po raz pierwszy odwiedził USA. Też miałem wyobrażenia, że to jest taki kraj do przodu, bogaty i tak dalej. No bogaty to może jest, ale jak się troszkę pojeździ po Azji, po tych nowoczesnych miastach, to tam jest centrum świata, nie tutaj. Tu może było, ale 50 lat temu. I to się tak wszystko zatrzymało w czasie. Oni tutaj nowoczesnych technologii to za bardzo nie wprowadzają. No chyba, że do zbierania pieniędzy od swoich obywateli i turystów, to tak, tutaj wiedzą jak wprowadzić, aczkolwiek też nie do końca, bo w wielu miejscach na przykład nie możemy zapłacić kartą, tylko są automaty, które przyjmują wyłącznie gotówkę. Więc jako Polska nie mamy się naprawdę czego wstydzić. Wcale ta Ameryka nie jest taka wow, jak to ją wszyscy malowali. Nie w dzisiejszych czasach. Nie wypowiem się o całym kraju, bo widziałem go tylko z perspektywy jednego stanu, więc mogę tylko podsumować to, co widziałem na Florydzie. Jest tutaj ciepło przez cały rok, w miarę ciepło, więc możemy go odwiedzić o dowolnej porze roku. Należy tylko omijać porę huraganów, bo wtedy może być naprawdę nieciekawie, pomimo że już teraz niby tych huraganów miało nie być, tak i tak mocny wiatr dawał się mocno we znaki. No, można zobaczyć dużo fajnych zwierząt, aligatory, manaty, pumy. Przyrodniczo jest naprawdę super, bagna Everglades robią niesamowite wrażenie. Dodatkowo jeżeli lubimy komercyjną rozrywkę, parki tematyczne Disneyland, Universal, Kennedy Space Center, to tutaj naprawdę nie będziemy się nudzić. No i super plażowanie w Miami Beach. Myślę, że tydzień na takie zaliczenie najciekawszych atrakcji Florydy spokojnie powinno wystarczyć. A podróżuje się tutaj naprawdę bezproblemowo, wystarczy mieć pieniądze. I jeszcze odnośnie tego zacofania, to powiem, że jak tutaj na przykład McDonalda wybudowano 50 lat temu, tak tam się nie zmieniło nic. Tu nikt niczego nie remontuje. Fakt, utrzymują to w dobrym stanie, jest czyszczone, wszystko naprawiane, ale nawet nie mają tablic elektronicznych, tylko jeszcze ręcznie po prostu zmieniają napisy na zewnątrz, na tych banerach reklamowych. Jedyną nowością w tych knajpach to są automaty do zamawiania jedzenia, a tak wszystko jest naprawdę w 100% oryginale. Z jednej strony jest to fajne, bo raz, że nie marnują zasobów, dwa, można się tak troszkę cofnąć w czasie, a w Polsce tak wszystko to jest co kilkanaście lat wymieniane na nowe i mija bezpowrotnie ten stary styl. No, ale polecam wybrać się każdemu, zobaczyć, ocenić. A jeżeli znacie jeszcze jakieś ciekawe miejsca na Florydzie, w których nie byłem, a warto byłoby je odwiedzić, napiszcie o tym w komentarzu. Chętnie poczytam, być może następnym razem jeszcze tutaj zajrzę. Nie zapomnij obejrzeć pozostałych filmów z tej serii, gdzie poznasz najciekawsze atrakcje Florydy oraz odcinka specjalnego na temat wynajmu auta w Miami. Niby to wszystko jest bardzo proste, ale chyba jeszcze nikt tego jasno i prosto nie wyjaśnił. Na koniec nie zapomnij o komentarzu taktycznym i łapce w górę dla zasięgu.
a my widzimy się niebawem na kolejnym kontynencie. Do zobaczenia, cześć!